Halo guys, saya dari kemarin batuk karena cuacanya sedang tidak bagus ya. Jadi saya sempat radang tenggorokan, demam, terus udah mereda, muncullah dia namanya batuk. Itu 2 hari sudah. Tapi saya 2 hari ini saya minum ramuan herbal aja. Saya kalau batuk saya cuma minum ini kencur. Ini kencurnya sudah saya rebus ya. Sudah saya rebus ini. Saya cuma minum ini kalau batuk. Ini sangat bagus. Kencur ini sangat bagus buat melunturkan lendir. Nah, jadi saya biasanya kencurnya sudah saya rebus ini, terus saya saring airnya. Cuma 3 bahan aja untuk batuk itu. Untuk menghempaskan batuk itu kita cuma perlu 3 bahan. Terus ini ada lemon ini. Nah, kira-kira segini lah lemonnya, kita perasin. Ini sangat bagus nih teman-teman buat menghempaskan gatal di tenggorokan dan lendir dan dahak. Nah, terus saya tambahin madunya 1 sendok aja. Ini saya madu ya, madu asli. Ini madu asli, jangan madu yang campuran yang banyak gulanya ya, nggak boleh. Kita pakai madu asli. Ini saya madunya dibawain dari Australia. Ini kemarin paman saya datang dari Australia, jadi saya dibawain 1 kilo. Jadi ini saya buat simpan buat obat kalau saya batuk. Nah, ini cukup 3 macam ini aja teman-teman. Minumnya satu hari 2 kali, pagi dan malam. Nah, buat anak-anak juga bagus. Jadi herbal ini menghindari kita tuh jangan sering minum obat-obat kimia. Ini malah lebih bagus. Anak-anak saya semuanya dari kecil, saya kalau mereka batuk saya cuma pakai ini aja, 3 macam ramuan ini aja. Soalnya sering bawa ke dokter juga, kadang obatnya dokter juga enggak cocok karena anak-anak itu kan dia suka